Croeso chi di'r Print a chyfres newydd o Rasis, a chroeso i noson braf eithriadol. Mae gen i gwmni da yma heno yng nghanol y miloedd o bobl. Hogiau'r Berfeddwlad, ac yma Aled Owen, pencampwr byd ym myd y cwn defed, a chyfeillion o Fro Llangwm a Bro Aled. Wel, welwch chi, mae ma rhywbeth at ddant pawb yma heno. A os da chi digwydd bod yn licio rasis, Wel, dech chi fewn am wledd. All clear, all O, road te, na chi ras yn de. A chi'n cofio'n gynharach, hogiau'r berfeddwlad. Shwt i chi wedi wneud? Wel, dwi wedi cael cynta, nath yng ngheffyl ddod yn gynta, do. O, gawch chi fi ddeud, chi gartref, ydych chi wedi gweld, mae'n siŵr. Hogan di hon, yde. Annwyl iawn wrth gael A mae rhain yn biafio'n go lew, da chi? Yndyn, maen nhw'n grêt. Dych chi wedi gwneud y dda, faint wedest ti ges ti? Wel, dwi ennill pint. Wel, a beth amdani, boys? O, ni'n ail. O, o ti'n ail. O, well lwc nes ymlaen ydy. Wel, dyna ni. Ar ôl yr eglwyl, fydd ras y werin. Ie, yeah, ras Cwpan Cymru. Felly, dowch nôl ato ni, amser hynny. Diwedd y gyfres. Rhywbeth i chi gyd edrych ymlaen amdano. Rwan te, ga i gyflwyno chi unwaith eto i enw dwi wedi cael trafferthion heno i ddeud o, hogia'r berfeddwlad. Wedi gael o wan yn do? Dech chi'n cael hwyl, hogia? Dan, llawer o hwyl i gael. Mae'n noson braf i ddod yma am dro heno. Be am wefr y raso? Be wyt ti'n feddwl o wefr? O, sy'n byd gwell, de. Mae o'n well, well noson yma na noson yn yfed. Wel, da fachgen. A cadw hwnna yn dy feddwl ydy. A be amdana ti? Ti wedi mwynhau? Dew do. Mae'n jyst cyffroes pan mae'n ras ymlaen, dydy. Di. Mae'n ffordd o gyffro. A Llinos, ti wedi cael pres? Do, dwi wedi, do. Swn i'n licio, swn i wedi betio mwy ar y ceffyl, dwi'n meddwl. Wel, llong gyfeillach, wel Dafydd, nes di uh, ffridd arw chi, ynde, chi eisiau dweud nhw, ynde, Llangernyw, dwi'n iawn? Ie, Llanddoged, Llangernyw. Llanddoged, Llangernyw, na chi, mae ddau beth agos i gilydd. Deda, atgoffa ni pa wobr nes di ennill yn, yn y sioe frenhinol llynedd? Uh, myfyriwr y flwyddyn, wel, gen y sioe o, yn flwyddyn diwethaf yn yr ha, ie. Ah, nice, hocia o safon yn dod i'r asis. Yeah. Wel, hyfryd eich gweld chi, a dwi'n falch bod fi wedi meistroli berfeddwlad. Yeah. Wel, nawr te, dyma chi uh, gweld y trydydd ras, dwi'n meddwl, o rei sydd yna beth bynnag. Ie, yeah, dyma chi ras.